Chers amis auditeurs, bonjour. Monique Nakache à l'antenne pour Paris Culture et Spectacle et Voix plurielle. Aujourd'hui, Yom HaZikaron, journée nationale commémorative qui rend hommage aux soldats et civils ayant perdu leur vie dans la défense et la protection de l'État d'Israël. Yom HaZikaron commence la veille avec une sirène qui retentit à 20h et au moment où cette sirène retentit, tous les Israéliens s'arrêtent, peu importe ce qu'ils font et où ils se trouvent, et se tiennent immobiles pour honorer ceux qu'ils ont perdus. Aujourd'hui, je souhaiterais démarrer cette émission avec une chanson hommage, chanson interprétée par le neveu d'un héros de l'État d'Israël, Emmanuel Moreno, à qui le neveu Yohai Moreno, qui avait 10 ans quand ce héros est décédé, a tenu à lui rendre hommage avec une très très belle chanson que nous allons écouter tout de suite et dont le texte, poème, a été écrit par la nièce d'Emmanuel Moreno, Adi Moreno. שמעתי עליך רבות, סיפרו לי עליך גבורות. היית אדם ענב בעל מידות, עוזר לא מוותר לקשיים. עמנואל, כי עמנואל, עמנואל, כי עמנואל. יש דברים נסתרים, אותם לא נדע, שעשית בחייך ובמותך לא נודעו. חמוש, עוז וענווה, עזו אומץ וגבורה, אוהב בואו ועמו, צופה דברים נסתרים, אותם לא נדע, שעשית בחייך ובמותך לא נודעו. עמנואל, כי עמנואל, עמנואל, כי עמנואל. Aujourd'hui, nous allons donner la parole à Phil Ben, que nous connaissons bien, et qui a publié un livre de 200 chansons israéliennes avec leur traduction et le lien pour chacune d'entre elles sur lequel vous pouvez cliquer pour écouter la chanson. Bonjour Phil. Bonjour Monique. En effet, cette chanson fait partie d'une longue tradition de chansons que l'on chante et que l'on écoute pendant la journée de Yom HaZikaron, pour tous ceux qui sont tombés pour que l'État d'Israël vive et continue à vivre.
Pour les Israéliens, il existe plusieurs manières de perpétuer le souvenir de ces héros. On peut soit planter un arbre en leur nom, soit écrire un livre ou une chanson. C'est pourquoi, parmi les 200 chansons de mon livre, 200 traductions de chansons israéliennes, j'ai choisi des chansons emblématiques de cette tradition, des chansons qui font partie de la mémoire collective israélienne et que l'on entend surtout ce jour-là, jour où les familles ont perdu un proche et visitent les cimetières militaires et où de nombreuses cérémonies ont lieu dans tout le pays en mémoire de ceux qui sont tombés. Ces chansons sont très peu connues en dehors d'Israël, ce qui est normal vu que les Juifs chantent des chansons israéliennes surtout lors des mariages et des bar mitzvahs, des événements festifs. En Israël même, ces chansons sont tellement tristes qu'on les entend essentiellement le jour de Yom HaZikaron. Et pourtant, elles sont toutes d'une infinie beauté et elles font partie intégrante du patrimoine israélien et de la culture israélienne. Donc, je conseille vivement à tous les Olim Hadashim de les apprendre, car elles sont un bon moyen de mieux comprendre la réalité et la mentalité israélienne. Une des premières chansons de ce type est un poème écrit par Nathan Alterman, poète qui est né à Varsovie en 1910 et décédé en 70. C'est Le plateau d'argent, Magash à Kesef. Ce poème est chanté par Yehoram Gaon, une personnalité très importante dans la vie culturelle israélienne. Il a fait de nombreuses émissions de chansons et on l'écoute maintenant. והארץ תשקוט, אין שמיים עוד דמת, תעמעם לאיתה על גבולות השנים. ואומה תעמוד, קרועת לבך נושמת, לקבל את הנס האחד אין שני. היא לטקס תיקון, תקום למול סער, ועמדה למולם אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו נערה ונער, ואט אט יצעדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור, וכבדי נעליים, בנתיב יצעדו הם הלוך והחרש. לא החליפו בגדם, לא מחו עוד במים, ותקוות יום הפרח בליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נעורים עבריים. דום השניים ייגשו ועמדו לבלי נוע, ואין עוד אם חיים הם או ירויים. על האומה שטופת דמה וקסם, ואמרה מי אתם, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף, שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך אמרו ונפלו לרגלה אותי צל, והשאר מסופר בתולדות ישראל. Phil va nous dire quelques mots sur cette chanson chantée par Yoram Gaon, Magash HaKesef. Alors, Phil. Oui, dans son poème, en fait, Alterman fait ressortir les principaux points de l'idéal sioniste, la nécessité d'établir un État juif indépendant, le sacrifice individuel au profit de l'idéal collectif
et l'héroïsme des jeunes combattants pour défendre le jeune État naissant. Dans le texte, il décrit la nation, c'est-à-dire les habitants du Yishuv, apprêtés comme une jeune mariée, tout heureux d'avoir un État, et face à eux apparaît un jeune couple, un garçon et une fille, qui reviennent du front, sales, épuisés, titubants, et quand la nation en liesse leur demande « Qui êtes-vous ?», ils répondent par la phrase célèbre « Nous sommes le plateau d'argent sur lequel l'État des Juifs vous a été donné ». Alors il s'écroule à terre, et on comprend qu'il symbolise tous les morts au combat. Ce poème est écrit dans un hébreu très difficile, une langue très littéraire, mais il est enseigné dans le programme de toutes les écoles et diffusé pratiquement chaque année, le jour de Yom HaZikaron. Alors maintenant, Phil Ben va nous présenter une autre chanson, Arit Atzumahat Shuv, et je vais demander à Phil de nous expliquer un petit peu cette chanson, le contexte, qui l'a écrite et un peu plus. Merci Monique. En effet, cette chanson est très connue dans le mouvement kibboutzik. C'est une chanson de deuil et de souvenir qui a été écrite par Dorit Samechet, qui est une membre du kibbutz Bet Hashita. Et cette chanson a été écrite suite à la perte de 11 des membres du kibbutz pendant la guerre de Yom Kippour. Ce traumatisme, elle l'a traduite en chanson dans un poème qui a été mis en musique par un autre kibbutznik, membre du kibbutz Sha'ar HaGolan, Chaim Barkani. La chanson décrit la beauté des paysages, des vallées et l'indifférence présumée de la nature sur la vie et la mort des hommes. En dépit de tout, en dépit de tous ceux qui sont partis, le blé repousse à nouveau. Achita, Somahat, Shuv. Et en même temps, la chanson exprime l'espoir pour l'avenir et la continuité du monde avec tout le bien qu'il contient. La grande chanteuse Rava Alberstein a enregistré cette chanson en 1983 et c'est cette version que l'on écoute maintenant. שדות שפוכים הרחק מאופק ועצב וחרובים וזית וגלבוע ואל ארבו העמק נסע ויופי שעוד לא היה כמוהו זה לא אותו העמק זה לא אותו הבית אתם אינכם ולא תוכלו לשוב השבילים השדרה ובשמיים היית אך החיטה צומחת שוב השבילים השדרה ובשמיים היית אך החיטה צומחת שוב העפר המר, העיריות עולות, ועל הדשא ילד וחלבון. מואר החדר ויורדים לילות, על מה שבו ומה שבליבו. זה לא אותו העמק, זה לא אותו הבית, אתם אינכם ולא תוכלו לשוב השבילים השדרה ובשמיים היית אך החיטה צומחת שוב השבילים השדרה ובשמיים היית אך החיטה צומחת שוב וכל מה שהיה אולי יהיה לאט זרח השמש שוב השמש בא עוד השירים שרים אך איך יוגד כל המכאוב וכל האהבה אין זה אותו העמק אין זה אותו הבית אבל אתם הן לא תוכלו לשוב ואיך קרה ואיך קרה ואיך קורה עדיין שהחיטה צומחת שוב ואיך קרה ואיך קרה ואיך קורה עדיין שהחיטה
שהחיטה צומחת שוב. Chers amis auditeurs, vous aurez compris l'émotion qui nous habite pour ces chansons que nous avons l'habitude d'écouter principalement pour Yom HaZikaron. Et maintenant, nous allons demander à Phil de nous parler d'une chanson interprétée par Yoram Gaon, Balade à la Chovesh. Merci Monique. Yehoram Gaon, qui encore une fois est le chanteur peut-être le plus emblématique de toute la chanson israélienne, a interprété une de ses plus belles chansons qui a été écrite sur le dévouement des soldats lors des combats et en particulier des infirmiers. La Ballade de l'infirmier est un hymne écrit par Dan Almagor, qui est un parolier majeur de la chanson israélienne et mise en musique par Efi Netzer. C'est une chanson d'une grande intensité dramatique, appuyée par une musique oppressante et une chute terrible, puisque le héros de la chanson, l'infirmier, trouve la mort en ramenant sur son dos le soldat qu'il a sauvé. La chanson est considérée comme l'une des chansons les plus populaires de Yehoram Gaon. Elle a remporté de nombreux prix. Aujourd'hui, elle est jouée dans la plupart des cérémonies de remise des diplômes à l'école de médecine militaire. On l'écoute maintenant. הם התקדמו לאט, הכל היה רגוע, מנגד הנהר וגומר מרשרש, פתאום רעם ברק, אחד צעק פצוע, אני כבר בא, ענה לו החובש. עלינו על מוקש, צעק אז הפצוע, אני כאן לצדך, ענה לו החובש. ברד של אש ניתח, ברד כבד קטוע, מעבר לנהר, לגומה הרוחש, השאיר אותי כאן, ביקש אז הפצוע, עזוב שטויות, ענה לו החובש. הצל את עצמך, ביקש אז הפצוע, אני נשאר איתך, ענה לו החובש. והם נותרו שניהם, והשדה פתוח, והם נותרו שניהם, והם גלויים לאש. אנחנו עבודים, מלמל אז הפצוע, אחוז פתאום, ענה לו החובש. נפצעת גם אתה, ייבב אז הפצוע, עזוב, זה לא נורא, ענה לו החובש. האש כבדה כבדה, קשה לנוע, רק לא להתייאש, רק לא להתייאש. אזכור אותך תמיד, נשבע אז הפצוע, רק לא ליפול, מלמל אז החובש. שלך עד יום מותך, נשבע אז הפצוע, היום הוא יום מותי, ענה לו החובש. פתאום ענן אבק, פתאום עלתה הרוח, וצל על הקרקע והוא קרב רועש. ניצלנו הם באים, ייבב אז הפצוע,
אך לא שמע מילה מן החורש. אחי, אחי שלי, ייבב על הפצוע מעבר לנהר הגומם מרשרש. אחי, אחי שלי, אחי, אחי שלי, אחי. תודה גדולה גדולה ליורם גאון. Et maintenant, chers amis, nous allons entendre une chanson particulièrement poignante et triste, Mahavarer et File à toi. Oui, c'est une chanson en forme de prière, Mahavarer, cela veut dire de quoi le bénirai-je, écrite par la très célèbre poétesse Rachel Shapira et composée par Yair Rosenblum, le compositeur dont nous avons déjà parlé dans une précédente émission, celui qui a composé la musique de Shir LaShalom. De plus, Yair Rosenblum était le compositeur attitré des troupes musicales de l'armée. Donc cette chanson est celle qui est en fait la plus écoutée lors de toutes les cérémonies de Yom HaZikaron. C'est une nécrologie qui raconte comment un jeune homme, depuis sa naissance jusqu'à son adolescence et jusqu'à l'âge d'être au service militaire, est béni avec d'innombrables qualités pour le corps, pour l'âme. Mais à la fin de la chanson, on entend juste sa mère crier « Dieu, Dieu, Dieu !» si seulement tu l'avais béni d'une longue vie. Rachel Shapira, membre du Kibbutz Shephaïm, a écrit la chanson après la guerre des 6 jours à la mémoire de son camarade de classe Eldad Kruk, tombé à l'âge de 22 ans. L'interprétation originale a été faite par la troupe de la marine et depuis de nombreuses années, beaucoup d'interprètes l'ont chantée. On écoute ici, interprétée par la talentueuse Roni Dallumi. אברך לו במה יבורך, זה הילד שעל המלאך. מה אברך לו במה יבורך, זה הילד שעל המלאך. וברך לו חיוך שכמוהו קרוב, וברך לו עיניים גדולות כל פרח וחי וציפור ולב להרגיש בו את כל המראות. מה אברך לו במה יבורך, זה הנער שעל המלאך. אברך לו במה יבורך, זה הנער שעל המלאך. וברך לו רגליים לרקוד ולצוף, ונפש לזכור בה את כל התכנים, ויד האוספת צדפים עלי חוף, ואוזן קשובה לגדולים את מקצר הפקודה. מה אברך לו במה יבורך, זה הגבר
כל שאפשר לי לתת. שיר וחיוך ורגליים לרקוד ויד מעודנת ולב מרטט. ומה אברך לך עוד? מה אברך לו במה יבורך, זה הילד האלם הרע. הנער הזה עכשיו נער, לא עוד יברכו, לא עוד יבורך. אלוהים, אלוהים, אלוהים. לו אך ברכת לו חיים. Vous aurez bien compris, chers auditeurs, que Yom HaZikaron est une journée très poignante, pleine d'émotions dans tout le pays. Et la fin de Yom HaZikaron démarre aussitôt Yom Ha'atzmaut, ce qui va nous permettre dans cette émission de terminer sur une note d'espoir avec une chanson magnifique que j'aime tout particulièrement, car j'ai une pensée pour un de mes premiers profs d'Ulpan, Reuven Cohen, Ali Hashalom, et une pensée pour mes amis, Dolly, disparue, France, Brigitte, Paul, Corinne, de l'Ulpan, Verroulé, Verroulé. Alors, nous allons écouter, expliquer d'abord par Phil, Ani Maftiach Lach. Oui, Monique, la transition qui est extrêmement dure et en même temps normale, puisqu'elle illustre la survivance du peuple juif, la faculté de résilience et de résistance, qui est de passer du deuil à la joie, de la douleur à la fête, se traduit par le fait que juste sur la fin de Yom HaZikaron, le soir même, on commence les festivités de Yom HaAtzmaut, le jour de l'indépendance, la fête de la création de l'État d'Israël. La chanson Ani Maftiach Lach a été écrite par deux très grosses pointures de la chanson israélienne, Chaim Prefer, l'auteur d'innombrables chansons dès 1948 sur le Palmar, et mise en musique par Dubi Setzer, lui aussi compositeur très prolifique. Tous les deux ont reçu le prix Israël, plus haute distinction pour l'art et la culture, pour l'ensemble de leur œuvre. Dans cette chanson, un père promet à sa fille que cette guerre serait la dernière. La chanson est un hymne vibrant à tous les participants de toutes les unités, de tous les corps d'armée, les tankistes, les marins, les pilotes, les parachutistes, les artilleurs, les infirmiers, les médecins, les opérateurs de communication, tous ceux qui promettent en leur nom que cette guerre, à l'époque, il parlait de la guerre de Kippour, serait la dernière. Yehoram Gaon interprète cette chanson très émouvante. Ani Maftiach Lach, Yalda Sheli Ktana, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. Très poignant, Phil. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. בשם
הטנקיסטים ופניהם המאובקות, אשר עברו את כל האש והשחיקות, בשם הימאים אשר פשטו על הנמלים, ועיניהם כבדות ממלח וגלים. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. בשם הטייסים אשר פרצו אל קרב זועם, ונצרפו באש טילים ואש נ"מ, בשם הצנחנים שבין עופרת ועשן, ראו אותך כמו מלאך מעל ראשם. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. בשם התותחנים אשר ברסק הפגזים, היו עמוד האש לאורך החזית, בשם חובשים רופאים שבנפשם ומאודם החזירו רוח וחיים השיבו דם. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. בשם הקשרים אשר קולם קרא לילות, בשם כל הגייסות והחילות, בשם כל האבות אשר הלכו לקרב נורא, ושרוצים לשוב אלייך חזרה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה.
Merci Phil Ben. Merci pour cette superbe émission qui va permettre à tout un chacun, un petit peu partout de par le monde, puisque nous sommes écoutés au Canada, en Israël, aux États-Unis, en France, et verrouler. Et je remercie Phil Ben pour avoir choisi ces très belles chansons. Alors Phil, comment trouver ton livre de 200 chansons israéliennes, traduction par Phil? Il y a plusieurs possibilités. Sur Amazon, il s'appelle 200 traductions de chansons israéliennes. Il suffit de taper www.amazon.fr/dp 17 90 35 87 60 ou carrément le nom 200 traductions de chansons israéliennes, ou encore, de manière même plus sympathique, aller à la librairie du Temple, 52 rue des Rosiers. Le téléphone, c'est le 01 42 72 38 00, librairie spécialisée dans les livres juifs. Phil, je crois qu'il existe un format PDF également. Exactement, et pour cela, il vous suffit de me contacter à l'adresse email mjben55@gmail.com. Merci à vous Monique, et je souhaite à tous les auditeurs un bon Yom Ha'atzmaut, une bonne fête et un bon anniversaire à l'État d'Israël. Yom Ha'atzmaut Sameach. Quant à moi, chers amis, je vous dis à la semaine prochaine. Monique Nakache pour Paris Culture et Spectacle, Voix plurielle et l'Université de Toronto.